Oke, saya menerbangkan pesawat pilot lagi. Throttle warning tadi. Ini pesawat glider mainan F1 atau F2. Itu bekas air bahan bakar ya. Kayak bom lah. Kayak bom. Bom dari pesawat komersil, bahan bakar kayak bom. Ini kereta apinya mau lewat ya. Tahu dari suara sirine palang pintu. Ini balik apa? kalah. Ngambok? Enggak. Iya. Gimana direktur?
jangan. Ya. Ini kayak gini. Kan lurus ya. Nah, kayak gini baru. Terus lurus gitu. Baiklah. Oke. Oke, Gitu selanjutnya terus maksudnya. saya rekam lagi ya. Habis pilon yang putih terus sudah ya, Pak? Habis pilon yang putih terus sudah ya, Pak? Yang putih ini perlu revisi dulu, ini sayapnya mbok jebol kok. Perlu dikasih plat nih. Ini nih, dowot nih. Ih, yang anaknya atas. Oke, nanti saya rekam lagi ya.